Mr. Lecturer ìsàlẹ̀ Èkó ti yá. A fẹ́ lọ kọ́mọ Fágbèmí Àṣàbí Adéọlá. Onílàlájà Rúkáyàtúmí Ìyáyá Balógun lé lọ́dún. Ká sọ fọ́mọ alájà Umumi Ìyábọ̀ Dépò kú ọdún. Ọmọ ìyá alájà Lagos Island ní àyẹ̀wò oríire. Àní ká sọ fọ́mọ alájà Umumi Ìyábọ̀ Dépò kú ọdún. Ọmọ ìyá alájà Lagos Island ní àyẹ̀wò oríire. Mo tún ti dé bí mo ṣe ń dé o. Àkọ́fẹ́ olórin àgbáyé bọ́mọdé ṣe ń jó làgbà ń jó because orin wa ládùn gan ni. Ó tún ti yá ẹ tẹ̀lé mi o, ẹ̀yin tẹ́ ń fọkàn bá mi lọ. Ó ti yá ní Lagos Island, ìyẹn ní ìsàlẹ̀ Èkó wa. Ogúnjọ́ oṣù kẹfà lọ́jọ́ yìí bí màmá wa alájà Rúkáyàtú Aya Balógun lèmi wí. Ààrẹ ọmọ ajé sisters worldwide akíyìn púpọ̀ gan ni. Happy birthday to you, ìgbà ọdún ọdún kan ní ajẹ́. Ó ti aṣẹ́rí alọ́jà Lagos Island tàná, ìyẹn alájà Umu Ìyábọ̀dé màmá wa. Àwọn ló bí alájà Rúkáyàtú Àṣàbí. Wọ́n ní faradà tó pọ̀ nínú ilé ọkọ wọn. Ọjọ́ tí wọ́n bá rí ìjà tọ́jọ́ tí ò sí rárá. Wọ́n ní sùúrù nítorí ọmọ wọn. Òun làlájì Ráyìmí Fágbèmí Adépéjú. Ó jẹ́ kí wọ́n ṣàdúrà tó pọ̀ fún ìyàwó wọn. Èsì àdúrà kan ṣe Ládéọlá Àṣàbí. Ọmọ kan bíi mílíọ̀nù sálàlájà Rúkà. Èèyàn bá bí kan irú ẹ̀ ó ti tó yàn láàyè. Pẹ̀sì ọmọ ajé sísá tó kárí àgbáyé. Aya Alájí Teslim Balógun Ajíbọ́lá. Màmá Mọ́ríyàm owó màmá Bashit. Màmá Aliya màmá Ibrahim. Mr. Lecturer ló ṣàdúrà ló wípé Àṣàbí. Mr. Lecturer ló ṣàdúrà ló wípé alájà Rúkáyàtú aṣọ́kọ̀ ọdún láyé. Ó ti yá mojowú rẹ̀ alájà Rúkáyà o. Mojowú rẹ̀ o Àṣàbí Adéọlá. Tí n bá káyé wá Rúkáyàtú ni mo máa jẹ́. Mojowú rẹ̀ alájà Rúkáyà o. Bẹ́ẹ̀ni mojowú rẹ̀ Àṣàbí Adéọlá. Olówó yìí mi Rúkáyàtú ni mo máa jẹ́. Mo ṣe táwọn kì í ẹ lọ sílé dàbí ẹ. Ìwọ lọmọ Èkó arómi sálẹ̀ gbẹlẹ̀gbẹ́. Èkó akété tàǹgẹ̀rẹ̀ ẹlẹ́sẹ̀ kan o. Tó ti ń sáré ejò yẹn lẹ́sẹ̀ méjì lọ. Òòṣà ní ẹsẹ̀ ẹ dákun ẹ má ṣe kùtèrè. Òrìṣà ń gbòbí kùtèrè onígbà yẹn o. Kùtèrè àgbòrí lọ́wọ́ ẹ tó ṣe kùtèrè. Ọmọ àfínjú wọjà márùn gbẹ̀ndẹ́kẹ́. Ọ̀bùn ọjà pàṣẹ ọ̀ṣọ́ nílé dàdí ẹ o. Ojú ọba tí ẹ̀yìn ìgbẹ́ tí ojú ò ní tèkó. Ẹ̀yọ̀ ẹ̀yọ̀ o ayé ilé ẹ̀yọ̀. Ẹ̀jẹ̀ ń dákẹ́ ẹ̀kórè ẹ má lọ wùjù o. Yèyé ọba ìmọ̀ràn àpápá gangan máa ṣàbí. Ìyá ọlọ́jà ránmọ́ létí ẹ̀ sọ. Èbúté èrò ìyẹn lè kó fẹ́ dira tiwa. Aya Balógun òyìnbó tó tájú ẹ̀rí mi o. Ìyẹn nìkan kan wọ́n tún ta ladies scarf o. Tẹ bá fẹ́ rí wọn Ajaga Plaza ní ẹ lọ. 126/130 náà wá iná mídíà Azikiwe ìyẹn ní Ìdúmọ̀tà wa. Lèkó akété ajé àwọ̀ gbà yín o. Mojowú rẹ̀ o olówó rí mi o. Mojowú rẹ̀ olówó rí mi. Tí n bá táyé wá Àṣàbí, tí n bá táyé wá Rúkáyàtú ni n ó máa jẹ́. Mojowú rẹ̀ mojowó orúkọ rẹ̀ gidi kẹ́ni o. Alájà Rúkáyàtú ni Àṣàbí. Many happy returns. Tí n bá táyé wá Rúkáyàtú ni n ó máa jẹ́.